Hi everyone, welcome back to my channel, and if you are new then hi, welcome to my channel. I am Alka and I make videos on beauty and fashion. So আজিৰ thumbnailৰ পৰা সাগে আপোনালোকে অলৰেডি গেছ কৰিছে আজিৰ ভিডিওটো হৈছে on a Nykaa haul and মই আজিৰ ভিডিওটোত আনবক্সিং কৰিম Nykaa পাৰ্সেল সো মই কেদিনমান আগতে Nykaa এটা অৰ্ডাৰ প্লেস কৰিছিলো অলপ মেকআপৰ বস্তু অৰ্ডাৰ কৰিছিলো দিস ইজ মাই বাৰ্থডে মান্থ হেকাৰণে মই কিবা কিবি অলপ অৰ্ডাৰ দিলো and মই এটো অৰ্ডাৰ একচুয়ালি মেৰ লাষ্টৰ ফালে প্লেস কৰিছিলো তেতিয়া ইমান সিৰিয়াস সিনাৰিও নাছিলে অসমত সো মই হেতু টাইমতে অৰ্ডাৰ প্লেস কৰা and মই আজিৰ ভিডিওটোত কোনো ধৰণৰ অনলাইন শপিং প্ৰমোট কৰা নাই মই জাস্ট শেয়াৰ কৰিব বিচাৰিছো মই কি কিনিছো and আজিৰ ডেটত একচুয়ালি সিনাৰিওটো বহুত বেছি সিৰিয়াস হৈ গৈছে and ক্ৰিটিক্যাল হৈ গৈছে সো এট প্ৰেজেন্ট টু মইও একো অৰ্ডাৰ কৰা নাই এয়া আগতে অৰ্ডাৰ দিয়া যেনেকে মই কলো and আপোনালোকে যদি কিবা অৰ্ডাৰ দিয়েও তেনেহলে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে আপোনালোকে গুটেখিনি সেফটি মেজাৰ্স পালন কৰিব যেনেকে এটো পাৰ্সেল আহি পোৱাৰ পিছত মই 3 to 4 ডেজ টাচ কৰা নাই এজ ইট ইজ ৰাখি থৈছো and আপোনালোকক এটা দেখুৱাৰ কাৰণে মই বক্স কেটা লৈ আহিছো বক্স মই এটালৈকে খোলা নাই and মই বক্সৰ হৈতে স্যানিটাইজ কৰিছো and আটাইখিনি প্ৰডাক্টস মই ভালকে স্যানিটাইজ কৰিম ইউজ কৰাৰ আগতে সো ইয়া আপোনালোকে যদি অনলাইন বস্তু কিনেও তেনেহলে এখিনি আটাইখিনি বস্তু পালন কৰিব So yes, let's get started. So as you can see, এই তিনটা পাৰ্সেল মোৰ ৰিসিভ হৈছে মই এটা অৰ্ডাৰে প্লেস কৰিছিলো বাট মোক তিনটা বেলেগ বেলেগ পাৰ্টত অৰ্ডাৰ দিছে So these are the parcels. So মই ফাৰ্ষ্টতে এটো খুলিম ফাৰ্ষ্টতে মই মোৰ হাত স্যানিটাইজ কৰি লম So this is how the packaging looks like. Nykaa এই ধৰণে আপোনাৰ বস্তুবিলাক বাবল ৰ্যাপ পেকেজিংত পেকেজ কৰি দিয়ে and এটোৰ কাৰণে আপোনাৰ বহুত ধুনিয়াকে বস্তুখিনি আহি পায় ইয়ালৈ ইউজুয়ালি আপোনাৰ প্ৰডাক্টস ড্যামেজ নহয় Nykaa পৰা আহিলে So এটোত এডুটা আছিল নেক্সট মই এটো খুলিম এটো অলপ বেলেগকে পেকেট কৰি দিছে বাবল ৰ্যাপ পেকেজিং নাই বাট এটো বহুত টাইটকে সিল কৰিছে সো ভাঙাৰ চান্স নাই বাৰু তো মই এটা থাৰ্ড বক্সটো খুলিম বেছি বস্তু অৰ্ডাৰ দিয়া নাই মই কেটামানি দিছো এটো হৈছে মোৰ লাষ্ট পেকেটটো এখিনি ভালকে মই ডিসপোজ কৰিম Now let's talk about the products. So my first product is this primer by Nykaa. মই মোৰ সব ভিডিওছত অকল এটাই প্ৰাইমাৰ ইউজ কৰো আপোনালোকে যদি মোৰ টিউটোৰিয়েল চাই দেখিছে অকল ল্যাকমিৰ এটা প্ৰাইমাৰ আছে সো এবাৰ মই এটা প্ৰাইমাৰ অৰ্ডাৰ দিছো সো দিস ইজ মাই ফাৰ্স্ট প্ৰডাক্ট সো নেক্সট প্ৰডাক্ট হৈছে these lashes by Nykaa মই ইয়াৰ আগতো এটা Nykaa lashes কিনিছিলো যোনটো মেলোড্ৰামা ভেৰিয়েন্টত আছে and মই ব্যৱহাৰ কৰি খুব ভাল পাইছিলো হেকাৰণে মই এবাৰ এটো ভেৰিয়েন্ট অৰ্ডাৰ দিছো দিস ইজ দা টাৰ্ন আপ ড্ৰামা আপোনালোকে আটাইবিলাক প্ৰডাক্টস মোক ব্যৱহাৰ কৰা দেখিবই টিউটোৰিয়েলছত Third product মই দিছিলো this Nykaa GLAMOReyes This is their eyeliner So this is the brown eyeliner black color eyeliner asile motat so ebar moi brown disu brown color kajal asile but liner nasile so as you can see the tip is very precise bahut dhuniya ke apunar thin line draw kora jay apunar May ending or time ot eta offer চলি আছিল সো ডিউৰিং দ্যাট অফাৰ মই এবিলাক অৰ্ডাৰ দিছিলো সো মই বহুত কমতে পাইছো আটাইখিনি প্ৰডাক্টস The next product is a blush ব্লাশৰো একে কাহানি আপোনালোকে যদি মোৰ ভিডিওস চাই তেনেহলে দেখিছেই সাগে মুটা ঢকল এটাই ব্লাশ আছে সো মই এবাৰ ব্লাশ অৰ্ডাৰ কৰিছো This is by LA Colors and এটো ব্লাশৰ বিষয়ে মই বহুত ভাল ভাল ৰিভিউজ কৰিছিলো so I thought of trying this and the packaging is really good Color to বহুত ধুনিয়া mauve color হয় I think এটো সব কমপ্লেক্সনছৰ ওপৰত ভাল লাগিব fair to medium to dusky আটাইবিলাক কমপ্লেক্সনছৰ ওপৰতে ধুনিয়া লাগিব বহুত সুইট হয় কালাৰটো ৰেগুলাৰ ইউজৰ কাৰণেও ভাল and back sideত এটা মিৰৰ আছে and এটা সৰু চাই ব্ৰাশ আছে The packaging is really good and sturdy so next মই এটো খুলি আছো so ইয়াতে again মই দুটা প্ৰডাক্ট পাইছো So this is the Maybelline Foundation and this is in the shade 128 warm nude Muta juntu Fit Me Foundation hetu asile and this is the Super Stay Foundation etu bahut agote launch hua but muta etu nasile and muta full coverage foundation nai so I thought ebar etu law so packaging to enekwa hoy yate pump eta ase pump thakile subidha hoy product tu ulabo so moi yate olop uliai dekhai disu coverage to হসাকে বহুত ভাল হয় full coverage
as you can see. Okay, so next product is this lipstick. So this is by Maybelline and this is in the shade 08 Sensationally Me. Etu bahut dhuniya pink color hoy. Moi etu lipstick or swatch eta video saisilu YouTube video and mur bahut bhal lagisile color tu, so moi etu order disu. Etu launch hua besi months hua nai. Etu matte lipstick hoy and the shade is really pretty. Now the last packet. So etu boxot again more duta bostu receive hoise. The second last product is this. This is a blush and this is by Sugar. Packaging to bahut dhuniya cardboard packaging and etu corally shade hoy. Duta blush ma order disilu, baki bostu tu asei baru but blush nasile, so agor tu etu mauve color asile and ebar etu coralot, and this is in the shade Coral Climax. And the last product is a beauty blender and this is by Blue Heaven. Motat already eta beauty blender asile, etu moi order dia nasilu actually, moi beleg eta disilu teardrop or juntu shape or beauty blender asile moi setu disilu. I don't know why I received this, but etu exchange nokoru baru karon etia scenario tu iman critical hoi goise, so notunke enekwa situation ot order dia tu safe no hoy and beauty blender tu bhal hoy, but the only thing is that etu mur already ase same to same, hekarne moi teardrop disilu. So still etu rakhi thau baru, kamot tu ahiboi jehetu tutorials banai thaku, so age pise byabohar korime. So these were all the products and moi atai khini olop sanitize kori lo, jehetu moi baki khini products or logot etia thom eketao. Okay guys, so that is it for today's video. I hope you like this video. If you did, then please give this video a big thumbs up and also subscribe to my channel. And I shall see you soon in my next video. Until then, stay home and stay safe. Be responsible. Take care and bye-bye.